الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات خذ بالبداية والنهاية خليفة الله في خزائن الأرض والسماوات وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والخادات صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرة والسعادة في دار الدنيا وفي دار المعاد وبارك لنا بها في عمرنا ورزقنا وأولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا بجميع الجهاد والبلاد ونجنا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات وبلي الحسنة وقضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Al-babul khamisu wal isruna fi fadilatin nikah, halaman 40 lah. Halaman 40. Bermula ini bab yang ke-25 pada menyatakan keutamaan nikah. Keutamaan nikah. Jadi nikah ini hukumnya sunnah lah. Sunnah. Jadi kada wajib. Jadi monnya kada nikah kada berdosa, hukum asal. Cuma bilanya nikah berpahala, hukum asalnya. Tapi kena bilanya nikah, walaupun hukumnya sunnah, itu setelah nikah itu timbul kewajiban-kewajiban. Jadi perkara yang sunnah tapi menimbulkan kewajiban-kewajiban apa aja? Itu yaitu nikah. Banyak kewajibannya setelah melaksanakan yang sunnah tersebut. Ada orang yang mampu, misalnya sudah siap, sudah hendak nikah, seluruhnya terpenuhi syarat-syaratnya, cuma kada nikah, padahal mampu aja misalnya. Nah ini termasuk kada mengamalkan sunnah, artinya termasuk dicela lah. Nah walaupun kada berdosa, itu hukum asal dulu. Tapi bila inya kada nikah lalu menimbulkan perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah, nah lalu jadi berdosa. Efeknya pulang nih. Nah ada juga orang yang kada wani nikah nih, alasannya sebabnya kada wani menanggung sesuatu perkara yang wajib-wajib setelah nikah. Kada wani, misalnya kada wani kalau kopina kada sanggup membiayai anak bini misalnya. Nah apabila alasannya nang kaya itu haram hukumnya. Karena hakikatnya yang menanggung membiayai si anak bini kita itu adalah Allah Ta'ala. Nah, kada boleh kita aku kada wani jawab. Nah, kelaparan anak biniku jangan, itu haram hukumnya kalau kayak itu. Kalau alasannya karena kada wani menanggung. Nah, kalau alasannya karena kada wani bertanggung jawab tentang mendidik dan segala macamnya, itu kada apa-apa boleh itu. Misalnya ulun kada akan kawin sebab ulun kada sanggup mendidik bini anak nih supaya bujur. Sebab bila inya kada bujur-bujur dididik anak dan bini kita dengan secara sesuai, kita berdosa. Nah karena takutan kalau kau bina berdosa, lalunya kada nikah, itu kada apa-apa ini. Lain permasalahan lagi. Jadi yang dilarang takut nikah itu karena takutan kalau kau bina kada sanggup ongkosi dari sisi pemakan, nah itu yang hukumnya haram. Nah ada juga orang yang kada wani menikah karena menjaga agamanya. Ini bahkan dibolehkan kayak ini. Misal di kampung itu kada ada bini-bini yang solihah, yang ada bubuhan kepala suku berataan, bubuhan bini-bini pandaduannya bini-bini juga, bubuhan yang katujuh maubatnya bini-bini juga di kampung situ. Seorang berada di situ membebini jaga seorang rusak agama seorang, maka diboleh kada bernikah di kampung situ. Nah ini kada apa-apa, ini demi menjaga agama. Sebab kita yakin kita ini kan lemah bulu, sedangkan bini kepala suku. Nah apabila kita kawin dengan kepala suku ini, cagar agama kita rusak, kada kawan berindah kita. Jarnya kita hari ini kada anu aja menghitung buntutnya jang bini. Kada usah maji, kada usah nuntut ilmu. Nah seorang kalah dadah, kada berani lemah bulu. Nah ini boleh kada menikah kalau untuk demi menjaga agama apabila sudah diketahui sama dengannya. Nah, karena banyak orang yang
asalnya soleh. Kayak itu jadi sisi yang lain perempuannya asalnya solihah, laki-lakinya asalnya soleh, imbah berumah tangga, ampih jadi soleh tapi toleh ya. Nah, toleh itu bahasa Arab, bahasa kitanya ngalih. Artinya jadi buruk. Bini-bini itu imbah kawin lawan laki-laki ini, ampihnya menutup aurat, timbul dada separuh kelihatan, rambut kelihatan seluruhnya, paha separuh kelihatan, imbah tapa laki lawan yang sidin nih. Nah itu rusak agama naranya. Seandainya kita tahu, seandainya tapa laki lawan ini cagar kayak itu, boleh kita kada nikah. Itu juga sih lakiannya, seandainya kita tahu cagar yang kayak ini, nah boleh kita kada nikah. Amun sudah ketahuan sama dengannya, demi menjaga agama naranya. Alhamdulillah. Tapi ada juga demi menjaga agama kita nikah. Sebab bila kita kada nikah, kita cagar yang bahasa Indonesianya ninto bagandak. Atau bahasa yang Majapahitnya malahong. Nah, amun kita kada nikah, orang itu gawian terus, maka nikahlah kita demi menjaga agama kita juga. Nah, jadi kada sama tergantung per individu, tergantung bagi pelir masing-masing lah. Kada sama, kada kawan disamaratakan kasusnya ninto. Jadi kita kada boleh menunjuk seorang, kenapa kada nikah jatuh, kada mengamalkan sunnah aja, kita kada tahu masalahnya. Karena sifatnya kasuistik. Kasuistik artinya per kasus itu kada sama. Nah, dan di mana inya tinggal itu pun kita kada sama juga, kada bisa menentukan kasus itu disamaratakan hukumnya lah. Nah, ada orang yang bila inya kada nikah, inya mampu menjaga agamanya dari sisi hajatnya berhubungan badan, inya kada tapi memerlukan benar. Si laki-laki ini atau si bini-bini ini malah inya asik lawan Tuhan walaupun kada nikah. Nah, dan inya kada tapi memikirkan benar urusan yang berhubungan badan itu. Nah, asiknya lawan ilmu, asik lawan amal. Nah, ini kada masalah ada nikah orang kayak ini. Bahkan orang kayak ini bila nikah kena pulang bisa rusak agamanya misalnya lah. Nah, dihitung sama-sama dengannya ini boleh kada nikah. Nah, tapi mencagar kita yang bila kada nikah haur-haur memikirkan putri Indonesia dipikirkan, nah ini baik nikah aja sudah. Nah kayak ini. Nah jadi tergantung situasi dan kondisinya. Nah cuma yang paling iyanya bapak dah jual lawan perguruan dulu yang iyanya. Bila hendak kawin bapak dah lawan perguruan. Baik si bini-bini maupun si laki-laki, guru. Dia si laki-laki tadi nih, ulun guru hendak kawin. Hadang dulu aja gurunya. Mana garang biniannya nih guru, oh jangan ada kawan aja guru tuh kada usah, soalnya gurunya yang hendak. Jangan juga kamu kada cocok naran siapa naran Muhammad inya tuh naran lain anu kada cocok nang kada no. Sekalinya gurunya menyimpan sesuatu. Qala sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita bersabda, man taraka tazwiza, barang siapa meninggalkan nikah kawin, kada mau nikah, makhafatal illah, karena takut kalau kopina kada taungkusi anak bini dari sisi pamakan, palaisa minna, maka itu bukanlah golongan kami ya Nabi. Nah, jangan takutan urusan rezeki bini, ada juga rezeki bini rezeki anak. Wahada, dan ini adalah zammun, dicela li'illatil imtina'i, karena memang kita dilarang takut kalau kopina kada wani maungkusi, itu dilarang itu. La li asli tarki, nah bukan dilarang karena meninggalkan nikahnya, tapi takutnya itu nah yang dilarang. Amun meninggalkan nikahnya itu tuh kan itu nya kada wajib nikah itu. Jadi kada masalah itunya, masalah yang inya takutan yang kalau kopina anak bini ku kelaparan dia, nah itu yang dicela. Kada fil ihya. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala Nabi alaihi salatu wasallam, Nabi bersabda, at-tazwiju barakatun. Nah, bermula kawin itu, nikah itu barakah, bertambah-tambah kebaikannya. Cuma yang hendak jadi berkat ini lakinya maupun bininya sambil menuntut ilmu yang berdoain. Kalau nyinya kawin aja sunnah naranya. Tapi yang laki yang bini belum menuntut ilmu yang berdoain, berarti mendahulukan yang sunnah, mendudiakan yang wajib. Nah, cagar daur naranya kada ada keberkatan di rumah tangga tuh. Karena yang bini kada bersifat 20, yang laki kada bersifat 20.
Yang bini kada bapikih, yang laki kada bapikih, kada paham. Kada paham. Indah bila bacaan a'udzubika minal khubusi wal habais, itu juga penghafal. Yang bacaan anu tuh nah, itu juga bacaan makan itu juga. Padahal itu kan bacaan masuk WC ya kalau. Nah, jadi sama rata jadinya asal bacaan aja sudah. Nah, gara-gara kada bapikih. Maka mun kada batauhid pulang, ya kada basalah, aur-aur hati ini penuh lawan dosa aja kena. Nah, jadi apabila kita mendesak hendak kawin silahkan, tapi jangan tinggalkan kita menuntut ilmu urusan fardu ain. Nah, memang yang bujurnya tuh dahulukan fardu ain. Belajar menuntut sifat 20, fikih belajar, tasawuf belajar. Lalunya dalam mengarungi rumah tangga ini penuh dengan nilai-nilai keimanan. Nah, nilai-nilai keislaman. Laki datang membawa, ada apa-apa yang dibawa boleh ke rumah. Harapan yang laki yang bini kan tulak usaha ini banyak hujungan, sekali boleh ke rumah. Nah, pada tangan kosong aja. Tapi yang bini ini orang bertauhid, orang bersifat 20, orang berakhlak, orang bertasawuf. Nah, pada ada apa-apa. Yang bini pian asal yang sabutingnya tuh jangan hilang. Nah, asal yang wahid tuh jangan hilang. Nah, ada pian lo salah pahaman itu tuh. Maksudnya bini ini asal kita lawan Tuhan tetap bujur i'tiqad wahid loh Allah Ta'ala tuh. Nah, asal kita lawan Allah Ta'ala tetap asik, katanya masalah. Ada yang pindah beristaan tuh. Ya, ada yang bila kada kuliah aja beristaan. Noh, yang bini kita kayak apa nih kita nih jahil. Kayak apa jurang nih modelnya. Marah tapi nasib. Yo lagi bini sambil bercawat pulang berdua. Marah tapi ujung-ujungnya hen. Nah, jadi amun hidup kada berbekal ilmu fardu ain, kada berbekal agama, imannya masih kada bujur, lalu kawin, lalu bini beanakan, makin menambah-nambah masalah. Nah, maka itu sambil nikah sambil menuntut ilmu, jangan ampih menuntut ilmu. Nah, jangan ampih kecuali dia orangnya memang sudah alim ya, kalau ada masalah lagi nih tuh. Nah, jadi tazwiju itu barakatun, orang yang nikah itu berbarakat. Wal waladu, dan bilanya sudah beanakan bang rahmatun. Nah, rahmah merupakan kasih sayang ngarannya. Jadi makin bebarakat dan berahmat rumah tangga tadi. Artinya bapahala terus gitu nah. Fa akhrimu auladakum jar Nabi, maka muliakanlah anak-anak kalian. Maksud muliakan ini didiklah, peliharalah dengan kasih sayang. Nah, dicontohkan yang baik-baik, dilajari dengan yang baik-baik. Itu yang dimaksud fa akhrimu auladakum. Gara-gara kita kada paham cara mendidik anak, mulai lagi halus dilajari cara bejugit. Punya urusan bejugit hafal, padahal masih umur 5 tahun 6 tahun. Jadi ujar rumahnya joget Brazil, bisa joget Brazil. Joget Perancis, bisa joget Perancis. Joget zumba bisa. Joget yang liha-liha bisa. Macam-macam, serba macam joget bisa yang anak tadi. Gara-gara mamanya malah jari. Mbah belajar mengaji pun kada ada. Kada bisa lalu mamanya kada bisa mengaji juga. Nah, ini berbahaya nang kayak ini. Ini naranya merusak generasi umat Rasulullah. Yang merusak abah mamanya sendiri. Nah, ini yang tersalah. Padahal Nabi menyuruh fa akhrimu auladakum. Nah, muliakan anak-anak kalian dengan pendidikan agama, dengan akhlak yang baik. Fa inna karamatal auladi ibadatun. Karena bila kita memuliakan anak, maksudnya mendidik, maharagu, menyayangi, itu ibadah. Nah, memadahi anak ibadah, menyayangi anak ibadah, menyapa anak ibadah, seluruhnya tadi asal di dalam iman yang bujur. Wa qala alaihi salatu wasalam, Nabi pun bersabda, an nikahu sunnati. Nah, nikah itu adalah sunnahku, ai tariqati, jalan hidupku. Nah,
Jadi hidup ini memang berjalan sejam 2 jam sehari, sehari 2 hari seminggu, berjalan selama hidup masih dikandung lintuhut berjalan. Nah menjalani hidup Nabi itu nikah. Nah karena itulah perjalanan hidupku Nabi dengan nikah. Paman rogiba bikasril ghin rogiba an sunnati, barang siapa benci terhadap sunnahku, inya kada kawin itu alasannya karena kada katuju lawan kawin, berpaling lawan sunnahku. Namun inya kada kawin karena alasannya kuat, kada masalah lah. Nah ini inya kada kawin ini memang kada katuju kawin, inya hendak beramian aja. Inya kada kawin, bila inya kawin inya aku bojong ada bertanggung jawab segala macam malih naham. Baik aku kada usah kawin, urusan yang hendak ibaratnya wayah-wayah menungkat gampang aja. Urusannya imba aku ini itu macam selesai, kabul hajat. Imba aku ini itu macam cukup bermodal 100.000 aja selesai. Nah mun kaya itu caranya, itu termasuk yang dihukumi haram, yang dilarang oleh Allah Ta'ala, yang termasuk berpaling dari sunnahku. Ai maksudnya man lam yuridha, barang siapa kada menghendaki kawin, memang inya kada katuju kawin yang secara resmi tuh, amun yang kepala curang hari-hari ini kawinnya kada hakun secara resmi, falaisa minni, maka bukan termasuk umatku yang bujur. Ai falaisa ala min haji, bukan orang yang menuruti jalanku ya Nabi. Nah itu berbahaya nih mun kita nih kada sejalan dengan Nabi, berbahaya. Nabi arah kahulu, kita arah kahilir kada sejalan. Wa madatu ragiba, dan intisari dari rogiban itu idza ta'adda bipi pama'annahu arada, wa idza ta'adda bi an pama'annahu lam yurid, kama huna. Ini masalah nahwu aja lah, masalah nahwu harus diartikan gini. Wa qala alaihi salatu wasalam, Nabi bersabda, al harairu jam'u hurrah. Nah perempuan-perempuan yang merdeka, lain budak di kita. Salahul baiti, ini itu bagus bagi rumah tangga. Ini kisah bahari panglah, ya kan ada budak ya Allah, ada juga yang merdeka. Ada orang ini kada mau kawin karena sudah bisi budak. Kan bahari itu budak tuh boleh dipergauli. Budak bini-bini nih boleh pergauli. Nah, jadi ujar Nabi, perempuan merdeka lah yang bagus untuk kebaikan rumah tangga. Nah, itu. Wal ima'u pasadul baiti, sedangkan kita mau kada kawin tapi mengandalkan non budak perempuan aja, nukar budak misalnya sambil disuruh-suruh bagawian segala macam, karena sambil yang urusan yang berhubungan badan. Nah pasadul baiti itu merusak rumah tangga. Kada bagus di Nabi, yang bagus tuh jadi bini itu perempuan merdeka. Nah ini kisah bahari panglah ada budak lah, wah ini kada terpakai lagi, kada ada budaknya. Rawahu ad-Dailamiyu wa Ta'labiyu an Abi Hurairah wa da'afahu al-Sakhawi wa qala al-Manawi li'anna al-ima'a mutabaddzilatun wa la khasyata lahunna 'ala urudihinna wa la khaira lahunna bi qamati nizamil baiti ghaliban. Nah itu. Jadi yang bagus itu perempuan merdeka juga mun kita hendak kawin. Wa qala alaihi salatu wasalam, Nabi bersabda, man arada ayyalqallaha zahiran mutahhiran, barang siapa kena hendak bertemuan lawan Allah dalam keadaan suci mensucikan. Nah, dirinya itu dalam keadaan bersih bertemu lawan Allah, ai minal ajnasil ma'nawiyah, suci bersih dari kotoran-kotoran yang secara maknawi. Kotoran-kotoran yang di hati ini nah secara maknawi bersih. Fal yatajawwaz al haraira, maka hendaklah inya mengawini perempuan-perempuan yang merdeka. Rawahu Ibnu Majah an Anas bin Malik. Wa ma'na taharah huna as-salamah minal asam al mutaliqati bil furuj. Nah, jadi maksud salamat, maksud suci di sini inya salamat daripada dosa-dosa yang berhubungan dengan kemaluan. Nah, li'anna tajawuzal harairi a'wanu 'alal 'afaf min tasarriyil ima'i liktifa'in nafsi bihinna an talabil ima'i ghaliban bi khilafil aqsi. Nah, sebab kayak ini apabila kita ini kisah budak diisi budak lah, apalagi kita mengandalkan budak aja itu
kurang bagus karena biasanya budaknya itu kurang menarik. Kalau pengen melihat yang zaman bahari di film-film budaknya hirang-hirang ya Allah. Nah, hirang-hirang. Sedangkan ini kada mau kawin cuma mandalkan budak aja. Nah, lalu hatinya atau pikirannya tadi masih mahayabang nih kita. Karena belum diisi sebujur-bujur bini yang bagus. Wa qala alaihi salatu wasallam, Nabi bersabda, iltamisu ar-rizqa bin nikahi. Nah, carilah rezeki, tuntutlah rezeki bin nikahi, dengan sebab nikah, dengan nikah. Jadi ada orang yang rezekinya bertambah lancar dengan sebab nikah. Bukan berarti gara-gara nikah lalu kita berpikir sulit mencari rezeki, kada sebenarnya. Jadi ya Nabi, tuntutlah rezeki bin nikah, dengan melalui nikah. Ai at-tajawuzu, yaitu bakawin. Fa innahu, karena kawin tersebut jalibun lil barakati. Nah, menarik keberkahan. Jarun li rizki, menarik rezeki juga. Tetapi idza saluhat an-niyatu, apabila niat inya kawin itu bujur. Bila asal niat kawin itu bujur, maka rezekinya lancar dan keberkahannya pun daras ya kita. Asal niat kawinnya itu bujur. Ciri niat kawin itu bujur, pertama, bermusyawarah lawan perguruan. Yang kedua, bermusyawarah lawan kuitan. Jangan sampai kawin tuh kuitan kada tahu. Yang laki-laki ini kan, laki-laki kada perlu wali ya kalau. Yang wali itu kan bini-bini, tasarahinya kawin kemana aja. Biar kuitan kada tahu kan kada sah aja nikahnya. Lain bini-bini. Kawin di mana kawin kuitan kada tahu yang laki-laki ini misalnya. Perguruan kada tahu juga, kenapa? Memang kada bisa guru juga. Lalu kada tahu kayak apa niat yang bujur kawin itu. Lalu niatnya kada bagus. Nah, karena niatnya kada bagus, tak salah, maka hidupnya pun kada berberkat. Rezekinya pun kada bujur-bujur daras kita. Rawahu ad-Dailami an Ibnu Abbasin wa fi riwayatin lil Mibras tazawwaju ya'tiyannakum bil amwal. Nah, kawinlah kalian ya Nabi, maka akan mendatangi akan kalian oleh harta. Wafi labdi, dan di lapas yang lain, ar-rizqu yazdadu bin nikah. Rizki itu bertambah-tambah dengan sebab nikah. Nah, ada juga. Jadi jangan takutan, asal niatnya bujur aja, jangan takutan dalam urusan rezeki. Wa qala alaihi salatu wasalam, Nabi pun bersabda, man tazawwaja, barang siapa kawin, faqad u'tiya nisful ibadah, inya sudah diberikan separuh ibadah. Ini niat kawin yang bujur tadilah separuh ibadah. Orang nih kawin 2 rakaat sembahyang tak ganal pahalanya daripada yang belum kawin. Nah, makanya yang jadi imam ninto yang bagusnya yang sudah kawin. Tapi syaratnya memang bacaannya bujur. Yang sudah dahulu kan bacaannya ini A bujur bacaan, B bujur bacaan. A paham fikih, B paham fikih. Tapi A belum kawin, B sudah kawin, silahkan yang sudah kawin maju jadi imam, ta'abdal. Kenapa? Nya sudah wasil. Yang belum kawin ini belum wasil lagi, dengar kabar aja nya. Nah. Wa qala alaihi salatu wassalam. Ayo. Ujar Nabi, man tazawwaja faqad ultiya nisful ibadah. Jadi ibadah tadi sudah dapat separuh. Nah. Memandiri bini berpahala. Kau sudah kawin bang, jadi pahalanya banyak. Jadi jangan kita kira bebini itu kada berpahala, pahalanya banyak benar. Rawahu Abu Ya'la an Anas bin Malik wa huna wa hadza hadisun matruk wa huwa ma taqarrada bi riwayatihi wahid wa ajma'a ala dhabihi. Nah ini itu urusan muasalah riwayat hadis lah. Wa qala alaihi salatu wasalam, Nabi bersabda pulang, syirarukum ay ba'du syirarikum. Nah, sejahat-jahat di antara kalian uzzabukum. Arti sejahat-jahat di sini kemungkinan bisa menggawi yang kada bagus, itu maksudnya, yaitu uzzabukum
orang-orang yang lajang di antara kalian. Uzzabukum tuh. Orang-orang zainya bertasdid uzzabukum. Orang-orang yang lajang di antara kalian. Arti lajang tuh kada mau kawin. Nah, kebanyakannya yang bisa terjadi kejahatan-kejahatan yang kada baik itu orang-orang yang lajang. Ini. Nah, rawahu Abu Ya'la wa Tabrani wa Ibnu Addi an Abi Hurairah. Wa dzalika li'annahum. Nah, di antaranya pulang alasannya kenapa kada bagus yang orang kada mau kawin kada bagus nih. Kenapa alasannya? Li'annahum laisa lahum afratun yuhayyuna lahum ma yahtajuna ilaihi fil akhirat. Nah, kenanya kada ada bisi anak. Lalu kada ada kena yang menyambutnya di akhirat. Jadi orang yang beranakan itulah anaknya tadi asal anaknya saleh ya kalau. Nah, di dunia mendoakan, di akhirat menyambut. Bila terdahulu kita nya mendoakan non kita. Bila terdahulu anaknya menyambut kita. Nah, itu kebagusannya. Asal anaknya saleh. Kita mati berdahulu, ini mendoakan. Kita mati berdudi terdahulunya, ini menyambut kita pulang. Nah, itu sedangkan yang orang kada kawin mah kada banakan, nah apa kisahnya? Kada dae. Waqad nazzama dzalika Ibnu al-Imad faqala. Nah, ada menyusun syair Ibnu Imad nih faqala. Syirarukum uzzabukum ja'al khabar aradilul amwati uzzabul bashar. Ha, itu syair. Syirarukum uzzabukum ja'al khabar aradilul amwati uzzabul bashar. Artinya, yang artinya kayak tadi dah. Yang paling kada bagus jasiden adalah yang orang lajang di antara kalian, karena datang kabar dari Rasulullah bahwa kehinaan orang yang mati itu adalah orang yang dalam keadaan membujang, matinya melajang. Kenapa? Ada yang dibanggakan karena anak ada menghadangi orang padanya anak menyambut seorang mati di akhirat nih. Ya kada ada yang menyapa, kada ada yang manui. Nah, ini tapi ini anaknya saleh lah. Gitu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Nabi pun bersabda, syirarukum uzzabukum, yang paling kada bagus, yang paling jahat di antara kalian adalah yang paling jelek di antara kalian uzzabukum, yang malajang di antara kalian. Wa radilu mautakum, nah bahkan termasuk hina kematian kalian adalah uzzabukum, mati dalam keadaan malajang ini. Nah, ini. Rawahul Imam Ahmad an Uthiyah Ibni Bisir bidamil muwahidah wa sukunil muhmalah. Masalah nahu. Wa qala alaihi salatu wasalam, syirarukum uzzabukum. Nah, berapa kali Nabi madahi kita ya kalau nah? 3 kali ya, hadisnya 4 kali dah. Yang paling jelek di antara kalian yang malajangnya Nabi. Berapa kali riwayat nah? Rak'atani 2 rakaat min mutaahhilin ay muttakhidin ahlan ay zaujatan. Nah, 2 rakaat dari orang yang berisi keluarga, berisi bini. Muttakhidin ahlan tuh berisi bini, berisi keluarga, berisi anak, zaujatan. 2 rakaat nya sembahyang, nya berisi bini, berisi anak. Itu khairun, lebih baik min 70 rakaatan, daripada 70 rakaat min gairi mutahilin, dari orang yang kada beranak babini. Jadi santai aja orang sudah bisa bini anak ni, santai aja, pinakan tadi banyak gawian, tapi lipat gandanya sekalinya. Lipat gandanya sebab yang kada mudah orang beranak babini ini. Kasabarannya ya kalau nah macam-macam tuh Pang, mengkada sabar ya bamai hari-hari aja. Rawahu Ibnu Addi an Abi Hurairah wa hadzal haditsu yuhtamalu anal murad bihi at-targhib fi tazawwuj lal haqiqati kada padahu al-ajizi. Nah, jadi ini memadahkan supaya kita gemar lawan nikah ini gitu. Wa qala alaihi salatu wasalam, Nabi bersabda, Nabi belum bersabda nah. Ma at'amta zaujataka. Nah, ma at'amta zaujataka, tidaklah memberi makan oleh engkau akan istri engkau. Nah, fahuwalaka shadaqatun, maka itu bagi engkau menjadi sedekah. Nah, jadi sedekah yang paling bagus itu memang lawan bini.
lawan keluarga dulu, lawan yang tanggungan kita. Jadi kita tuh menghibur hati bini jadi sedekah, menjulungi bini duit jadi sedekah, jadi banyak bener gandaan pahalanya di kita. Ai inna waha fil kulli ma qayyadahu fil khabar asahihi bi qaulihi yahtasibuha sadaqatun. Nah, maksudnya tadi bila inya berniat memang ini adalah kewajibanku, tugasku jenya lalu jadi pahala nang itu. Rawahu Ahmad wa Tabrani anil Miqdam bisnadin sahihin. Wa fi riwayat dinarin anfaqtahu fisabilillah. Nah, duit kita napakahkan untuk bini, untuk rumah tangga itu termasuk fisabilillah juga narannya di jalan Allah juga. Ai fi mu'nil gazwi au sabilil khairi. Nah, kawa dipadahkan kita tuh model kayak mengungkusi bini nih, model kayak mengungkusi perang fisabilillah nih tuh. Modelnya tuh wa dinarin anfaqtahu fi raqabatin ay taqiha. Nah, sama kita model kayak menapakahkan duit untuk memerdekakan hamba. Nah, wa dinarin tasaddaqta bihi ala miskinin. Nah, sama model kayak kita bersedekah lawan orang miskin. Wa dinarin anfaqtahu ala ahlika. Nah, kayak itu juga sama. Bersedekah menapakahi keluarga engkau. Ai nafaqatin wajibatin aw mandubatin a'zamuha ajran alladzi anfaqtahu ala ahlika. Nah, paling ganal pahala di antara seluruhnya itu adalah menapakahkan untuk keluarga. Menapakahi mengkusi keluarga aja kita tuh ganal benar pahalanya. Ai lima fihi min silatirrahim rawahu Muslim, karena itu bagian dari kasih sayang kita lawan keluarga. An Abi Hurairah qala al-Khadi al-Baydawi dinarun tu mubtada wa anfaqtahu tu sifatun wa jumlatun a'zamuha ajran alladzi anfaqtahu ala ahlika khabar. Nahwu itu masalah nahwu. Nah, tuntung sebab lakasnya hari ini. Lakas. Jadi nikah hukumnya sunnah dulu. Malah nikah hukumnya sunnah. Nah, setelah kita mengerjakan yang sunnah timbul kewajiban-kewajiban. Maka itu karena timbul banyak kewajiban-kewajiban, kita jangan sampai kada dibimbing oleh agama kita. Jangan sampai kita keluar dari bimbingan agama. Tetap kita menuntut ilmu supaya jelas, supaya tahu nang kaya ini yang bujur. Amun kita kada tahu, maka kita wajib dalam bimbingan. Baik bini kita maupun kitanya maupun anaknya. Nah, kitanya yang sebagai kepala keluarga dulu belajar paham supaya bujur mengarahkan keluarga ini. Bini nang kaya ini, bini bila keluar rumah pertama wajib bepadah lawan laki. Nah, laki mamadah itu imbah nintu pulang, bini bila keluar rumah menutup aurat, laki juga memadahi. Amun bini keluar rumah kada menutup aurat, laki berdiam, laki yang berdosa. Bini nyapang, ya bini laki aku berdiam aja. Kada apa yang bini, yang laki kan cegar dipukuli orang dikubur di akhirat. Nah. Oh, sekalinya marah yang lakinya menyuruh menghuluakan kadusa bakordong gin yang laki. Bina manuha bakordong aja. Nah, sama kedua jagarnya tuh. Jadi agama yang bini rusak gara-gara laki. Nah, yang laki pun kayak itu juga. Jadi bini itu dididik tentang keagamaan, diarahkan yang bujur. Jangan sampai keluar rumah kada bakordong. Imbah nintu pulang. Jangan mudah menerima tamu. Apabila tamu itu laki-laki, nah jangan tamu laki-laki, berpandiran asik segala macam, yang laki ada di rumah, itu kada boleh, itu haram hukumnya. Nah, yang bini, yang laki memadahi, nang itu. Nah, imbah nintu pulang, bila sudah beranakan, timbul pulang kewajiban mendidik anak. Apabila anak kita sudah mumayyiz, nah di situ mulai didikan kita, didikan si abah nih. Apabila anak sudah mumayyiz, arti mumayyiz itu bisa membedakan baik dan buruk. Selama anak kita belum mumayyiz, itu kita abah maman yang banyak bakalah. Arti banyak bakalah, banyak memaklumi karena inya belum sempurna akal, belum bisa membedakan baik dan buruk. Napa ujar inya diiyakan aja.
sambil bagi mitan diarahkan. Walaupun kita banyak bakalah tadi, tapi sambil diarahkan. Nah, jangan kita model kayak menganggapnya tuh sudah berakal, jangan, karena ini belum umur 7 tahun. Jadi ujar Sayyidina Umar, mun anak kita belum umur 7 tahun, itu nang kaya raja. Anak ini kabulakan aja. Ya, belum paham. Nah, karena sudah memayis, bisa membedakan baik dan buruk, itu biasanya umur 7 tahun. Nah, hanya dilajari nang kayak apa yang bagusnya, nang kayak belajar apalagi belajar membaca Al-Qur'an, huruf hijaiyah, mengenal segala macam itu umur 7 tahun sudah mulai itu. Sudah mulai ditegasin kayak itu. Batu pulang sambil diarahkan, sambil dilajari tata cara sembahyang. Nah, umur 7 tahun mulainya itu. Tapi kada secara keras. Nah, umur 10 tahun hanya ada ketegasan. Nah, hanya ada ketegasan bagi si kuitan tadi. Sambil mendidik, sambil melajari, sambil mencontohkan, tapi ada ketegasan. Waktu umur masih 7 tahun, belum 10 tahun, nya kada manggawi suruhan kita, misalnya nya kada belajar mengaji misalnya, kita kurang lebih aja. Inya kada manggawi sembahyang, kurang lebih aja. Tapi kalau sudah umur 10 tahun, inya kada mau belajar mengaji, kita tegas yang kuitan. Itu umur 10 tahun tuh. Inya kada mau sembahyang, kita tegas, ada sanksi. Itu umur 10 tahun. Ini Nabi menyuruh nang kayak ini. Barang siapa mau menuruti Nabi cara nang kayak ini, insya Allah ini dapat kemudahan kena, dapat kemudahan pintangan hasil dari anak tadi. Jadi ketika inya sudah balik, umur 10 tahun itu belum balik lagi anak. Ketika umurnya sudah balik biasanya umur 12. Nah, di situ sudah wajibnya melaksanakan perintah-perintah Tuhan nang kayak 5 waktu itu wajib, sudah balik itu. Karena wajib, sedangkan inya sudah belum balik tadi sudah terbiasa dididik waktu umur 10 tahun, bahkan waktu umur 7 tahun sudah dibiasakan. Nah, maka kadang ngalih lagi kita menyuruh. Tapi sudah yang waktu umur 7 tahun kada dibiasakan, umur 10 tahun kada ada ketegasan. Karena makinnya pas wayah balik umur 13 tahun balik ngalih diurus. Gara-gara kita waktu proses umur 7 tahun kada menjalankan apa ujar Nabi, umur 10 tahun kada ada kita menjalankan apa ujar Nabi. Nah, akhirnya kita ketika balik ya membala-bala kelakuan. Nah, sedangkan menurut agama kita bila sudah umur balik wajiblah si kuitan tadi mendidik anak sifat 20. Umur balik sudah tuh. Wajib diisi berdahulu urusan tentang sifat-sifat Allah. Itu umur babila umur balik. Berapa baliknya tadi? Batu pulang wajibnya langsung situ saya ini mengerjakan salat 5 waktu. Wajib. Tapi karenanya sudah bisa, waktu umur memajis ini sudah kita lajari cara-caranya. Umur 10 tahun sudah kita pelajari rukun-rukunnya, pas balik dia langsung melaksanakan aja lagi, kada perlu belajar lagi urusan kewajiban itu karena sudah paham yang naran niat nang kayak ini, rukun nang kayak ini, sujud nang kayak ini, tinggal menggawe aja lagi dan plus bonus sudah terbiasanya. Nah, sambil waktu balik itu dilajari sifat 20 yang abah melajari itu. Inilah yang sebujur-bujur jalan agama kita tuh kayak itu. Tapi waktu umur balik yang harusnya dilajari sifat 20 si anak tadi nih, tapi kada dilajari. Yang dilajari malah urusan fardu kifayah. Matematika terdahulu masuk. Kada salah jawaban, cuma terdahulu masuk ke otak anak ini nah. Urusan pelajaran-pelajaran yang lain terdahulu masuk. Akhirnya ujung-ujungnya si anak tadi berisi perhatian katuju lawan perkara dunia, kada katuju perkara akhirat. Nah, kenapa yang tak dahulu masuk pang di otaknya tadi urusan dunia? Nah, kesalahan kuitan ini nih, salah dari awal kita, salah setting. Nah, salah setting. Maka bila sudah masuk urusan dunia itu tangali sedikit urusannya. Lalu ujung-ujungnya katuju lawan duit. Ujung-ujungnya katuju baramian.
macam-macam akhirnya bertambah-tambahnya masalah tuh. Nah, padahal cakanya kita bujur-bujur mengamalkan apa ujar Nabi mulai umur 7 tahun tuh nah. Ini sudah bisa membedakan baik buruk, dilajari mengaji, dilajari tata krama, sopan santun segala macam. Dan bila sudah mumayyiz nih tuh umur 7 tahun itu ujar Sayyidina Umar, didiklah anak model kayak susuruhan. Nah, kalau masih belum 7 tahun, inya raja, kita yang susuruhannya. Tapi bila sudah 7 tahun, inya dididik nang kaya susuruhan. Basuhinak piring di kita. Nah, itu umur 8 tahun, 9 tahun tuh udah kaya susuruhan. Karena bila sudahnya balik, maka kita mendidik anaknya model kayak kawan kita. Bila sudah balik. Jangan kita lawan anak tuh bila anak kita balik, sedangkan kita nih sebagai kuitan ada jarak lawan anak tuh jangan. Karena waktu balik itu masa transisi, masa perpindahan dari yang kada tapi berakal kepada akal sempurna. Maka dahulukan akal sempurna yang diberi oleh Tuhan ini diisi dengan sifat 20, makna dari 2 kalimat syahadat. Nah, supaya kita mudah mendidikinya, jadikan inya kawan kita. Tuh ini balik tuh. Model kayak bakawan, jadinya kada saat bila ada masalah segala macam, bapandirnya dong kita kayak kawan bang. Nah, ini didikan Sayyidina Umar nang itu jadi kayak kawan. Sambil dilajari, dibawahi menuntut ilmu yang fardu ain. Apabila sudah inya paham sifat 20, paham fikih, embah itu pulang tak biasanya menggawi sembahyang 5 waktu, kada disuruh lagi. Nah, berhasil naranya si abah mama tadi mendidik si anak nih tuh. Alhamdulillah selamat. Tinggal menjadi anak tersebut qurratu aini, jadi penyojok mataku jadi kuitan tadi melihat nyaman dilihat ya kalau. Nah, hasil buah dari didikan dari umur 7 tahun. Nah, tinggal lagi sebutin kewajiban si abah pulang yang bab yang hari ini nah, mengawinkan anak. Nah, ini tuh. Jadi bila anak tuh lagi anak bini-bini bila sudah pindah liar, nah umur 12 tahun 13 tahun sudah mulai liar, sudah anak bini-bini itu bila kita kurang jaga. Jadi ujar yang ulama bahari itu bisi anak bini-bini ini nang kaya sulitnya melebihi dari maharagu 10 ikung harimau. Nah, tangalih sedikit, maka dibiasakanlah dari mulai lagi halus umur 7 tahun tadi didikannya nang kayak itu. Nah, apabila anak kita umur 12, 13 tahun, apalagi bini-bininya sudah haid segala macam, sudah pindah liar segala macam, nah disuruh kita berpikir kawinakan enggak? Maka sungsungan umur kawin ya. Ya kalau melanggar undang-undang perkawinan pulang berapa umurnya ya kalau. Nah, maksudnya dididik, dilajari. Cuma bilinya dasar anak kawinakan. Kada usah yang menghadang lulus kuliah, sambil kuliah kawin kada apa-apa. Nang kayak itu, jangan menghadang kuliah. Apabila memang inya gagatalan bener sudah dikawinakan. Jadi peka-peka kuitan ini sarantang seruntung lalu lakian yang mengambil pacarnya bulik malam. Yang abah mama badiam aja. Amun kada bujur-bujur batau betul sakataraan masuk neraka bisa kena. Arti sekataraan tuh lawan hintalu cacaknya tombol 4 beratan. Nah, kadanya masih kuliah aja tuh kawannya aja. Kawannya nang apa? Nah, buat di belakang sepeda motor lakinya kayak ini, kayak bini laki seorang lagi. Abah mamanya santai aja berdiam aja. Ti anak kita sudah besar mah aja. Ongol. Nah, agama memadahkan bila anak kita umur 12 13 bila inya pikirannya kada mau sekolah lagi, pindah kada bagus segala macam, kawinakan. Kecualinya bujur-bujur anak sekolah. Nah, apalagi umur sudah 18, misalnya ada yang berdatang. Ini kewajiban kuitan, Bang lah, ini kewajiban kuitan nah. Supaya kita tahu nah. Ada yang berdatang, lihat bila yang berdatang nih orangnya saleh aja, apalagi kanakan pendokan, pesantren misalnya. Nah, terima. Jangan memandang nah apa usahanya, jangan dipandang dulu itu. Pandang ini dulu nah gondolnya. Nah, maksudnya ini santri ini imannya luar biasa.
Itu maksudnya kan salah paham nah. Kekuatan imannya, akhlaknya itu yang dipandang. Jangan melihat tadi bermobil kedatangan sini aja. Melihat usahanya nang apa. Oh ini anu nih Pak, anu gawiannya ini, pejabat ini, mobilnya ini. Kada tahu mobil sewaan, kada tahu nah. Nah, kawinakan anak. Kada aja anak masih kuliah aja. Misal nih, nah ini hati-hati benar kalau gara-gara anak masih kuliah lo kada kawin, tapi inya jaga bejina. Maka kuitanlah yang menanggung dosanya. Kuitan si bini-bini tadi yang menanggung dosanya. Nah ini penting benar diketahui oleh orang-orang Islam ini nah lah. Jadi abah, mama kalau melihat anak sudah pina gatal benar sudah kawinakan. Nah, menjaga keselamatan supaya jangan sampai terjadi dosa yang lebih ganal. Nah kayak itu yang saking memprihatinkan ini nah. Ambisi anak bini-bini sudah sekalinya hamil sudah di luar nikah datang yang lalakiannya ada ketujuh yang kuitan padahal hamil sudah nih harus kawin kada jualan tuh aja nah jangan karena sudah terlanjur berisi kawinakan yang berlambat kadosa mempertahankan prinsip. Karena bilainya bala lambat kena kasihan anak nih statusnya kasihan yang bilainya lahir. Bila sudah memang sudah baisi, cepat kawinakan. Kiau lakiannya mana lakiannya kawinakan. Si gundul masanya lakiannya aja. Nah, kawinakan cepat jangan bala lambat. Karena bila anaknya lahir belum 4 bulan limpat dari imbah nikah tuh nah. Belum sesudah 4 bulan sesudah menjalani 4 bulan imbah nikah atau melahirkan anak, nah itu anaknya tuh. Tapi kalau imbah nikah belum 4 bulan sudah keluar, maka yang disebut anak lain anaknya, anakku bukan anakku. Nah sinetron neren sudah tuh. Anakku bukan anakku neren sudah kalau kayak itu. Makanya jangan lambat. Bila sudah tahu anak kita nih gibihain, gawi bedahulu hanyar nikah aja prinsip ini ya kalau. Nah maka capati kawinakan. Kiau lakiannya bujur-bujur kada usah lagi yang menyalah cari salah-salah seorang juga kenapa mati anak dilihatakan sampai malam hanya boleh. Capati sudah terlanjur tuh kada kawae kada usah menyalahkan ini itu segala macam kawinakan capati jam lambat. Nah, karena bila bala lambat sebulan terlanjur sebulan kena pak nikah hanya sebulan sudah keluar. Nah, ya itu judulnya anakku bukan anakku. Asal imbah nikah kabil tu nikah sekalinya sudah 4 bulan jalan hanya keluar walaupun belum 9 bulan itu jadi anaknya masih asal kawin dengan orang yang sama yang mahamili juga paham itulah. Nah ini tuh jadi kewajiban abah maman itu wallahu a'lam. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم يا ربي بالمصطفى واغفر لنا ما مضى يا واسع كرمي وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم.